Bana, mwari muzi ko ibanga ryo kuramba riri mu kumvira ababyeyi? Abanyefeso 6:1 aravuga ngo: "Bana, mwumvira ababyeyi banyu mu Mwami wacu, kuko iryo ari byo bigororotse. Wubahe so na nyoko, ico nico cagezwe ca mbere kirimwo isezerano, kugira ngo uronke amahoro, urambire ku isi." Ibi mubyumve neza, ijambo ry'Imana riratubwiye ngo abana twumvire ababyeyi mu Mwami wacu. Mubyumve neza, kumvira ababyeyi igihe badusabye gukora ibihuye n'iby'Umwami wacu ashaka, dusabwa kubumvira. Ariko ababyeyi ntibemewe kudutegeka gukora ibyo ijambo ry'Imana ritemera, twopfa dukenyutse. Woba wifuza kuramba? Woba wifuza gusazana amahoro? Woba wifuza kwivomera imigisha umubyeyi wawe naruhe uhari? Muremurure imitwaro.